Wow. Mantap guys. Kita coba lagi gigi. Pakai umpan cacing, pakai pancing betok es luang. Kita mancing udang. Lanjut guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ketemu lagi bersama kami di channelnya Wakaleng Lata guys. Oh ya guys, kali ini kami mancing di dermaga kapal. Biasa mencari udang guys. Itu jendol udah mulai dia guys. Apa itu Pak? Cacing. Habis itu banyak ya. Makan ya. Tunggu pancing cumi loh cek lalen. Wingi sih ngomong garap ketuku siapa ya? Aku kerungu, Mas kasih aja nanti kita beli lagi. Cep, enak cep, toko cep. Oh, itu cewek tuh. Anak buntut teh. Hah? Anak buntut teh. Burung. Apa gitu? Oh, di gedor-gedor kamarku siapa? Orang kapten, kan orang mungkin ngomong kapten masuk buka gitu. Oh, video ya? Live, John. Angler. Mancing mania ya. Para angler ya? Masih ini cuma ngipaskan sayap itu. Saya baru tahu.
Mana? Hah? Aduh. Coba. No. Double strike kan? Double strike sama-sama Juaro. Juaro keting. Ini keting dong. Nah, kalau itu Juaro, nah Juaro itu kayak. Nah, itu Juaro baru. Hujanan, guys. Hujanan kita, guys. Tuh. Untung ada kapal. Hujanan, guys. Hujan terus lagi, guys. Oh, berteduh. Mantap. Tuh, ada yang mancing juga tuh di sana tuh, kasihan tuh. Oh. Yang sabar ya, Mang.